ilizwi inkosi wayekhona umhlaba ungakasekelwa yebo ulizwi inkosi Oh Jesus. wayekhona umhlaba ungakasekelwa ulizwi inkosi Mahande le brekataya ele hasuya mahande le brakatatata siyabonga Nkosi yamaZulu siyabonga somhlekazi siyabonga soninanini nakulesi sikhathi size kuwe sizozizwi lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu oyingcwele siyabonga umusa wakho siyabonga izwi lakho elinamandla uNkulunkulu wethu oyingcwele mangenze mina bese wena uyaphakama ngegama lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu oyingcwele mina mangize bese wena uyavela njengoNkulunkulu oyingcwele izwi lakho namhlanje lisayofunda malishintshe uphefumulo ngegama lika Jesu waseNazaretha uNkulunkulu wethu oyingcwele thina masivala indlebe zethu zenyama bese wena uyavela njengoNkulunkulu egameni lika Jesu waseNazaretha siyabonga wena uNkulunkulu wethu ovula kuvaliwe ngegama lika Jesu waseNazaretha wena unguNkulunkulu ofakazela izwi lakho ngegama lika Jesu waseNazaretha. We thank you, Father. We glorify your name ngegama lika Jesu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele nakulesi sikhathi ukuthi wena ukhona njengoNkulunkulu futhi awushiyi ngegama lika Jesu waseNazaretha izwi lakho malithi malehla uNkulunkulu wethu lithola umphefumulo lithola umzimba eliyawusebenzisa ngegama lika Jesu waseNazaretha siyabonga moya kaBaba uNkulunkulu wethu oyingcwele ohleli nathi kunaphakade egameni lika Jesu waseNazaretha. We glorify your name, we magnify your name uNkulunkulu wethu ngegama lika Jesu waseNazaretha siyabonga moya kaBaba in Jesus Christ of Nazareth. We glorify your name ngegama lika Jesu waseNazaretha.
You may take your seat bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngizoqala ngokubingelela umoya oyingcwele phakathi kwethu bazalwane, ngicela simshayeleni izandla egameni lika Jesu waseNazaretha. Ababakazi ukushaya amakhwela abashaya amakhwela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord igama lika Jesu. Siyabonga bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ngokuyithoba bazalwane ngibingelele umama mfundisi bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngimthathi kanqane ngegama lika Jesu bazalwane, ngicela nje simpheni izandla in the name of Jesus. Hallelujah. Bazalwane ngibingelele executive yonke yebandla ama-elder ngegama lika Jesu. Ngibingelele insizwa nezintombi, ngibingelele Sunday school, ngibingelele bonke abazalwane abasivakashele egameni lika Jesu waseNazaretha. Bazalwane bese ngibingelela unkosikazi yami uNkulunkulu angibusisa ngaye ngegama lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga bazalwane. Mfethu Zwana ashumayeza abazalwane ngegama lika Jesu waseNazaretha. Mamdlalo ngicela sishumayeze nabazalwane ngegama lika Jesu waseNazaretha. Bazalwane ngicela kulungisa nake egameni lika Jesu. Angikakabe umfundisi bazalwane, I'm just the minister of the word. Angithi bazalwane fana bazalwane bakunderstand ukuthi ushumayela nje ivangeli bazalwane. Mase uba mfundisi uNkulunkulu yakordain abazalwane egameni lika Jesu. Bese kuba mfundisi bazalwane. Futhi noma ngaba yiminister of the word ngize ngiyethuneni kuzobe right ngoba yiko vele kudingakala ukushumayela izwi bazalwane. Lokho kunye kwama title bazalwane yes siyakudinga, kodwa ke okubalekile ukushumayela izwi bazalwane. Haleluya bazalwane. Sikhona bazalwane. Sikhona. Haleluya naba bazalwane. Bazalwane angifuni nje kumosha isikhathi senu egameni lika Jesu. Mamdlalo bazalwane asiyeni nje encwadini yamakhosi okuqala. Siya nje evesini abazalwane abanye mhlawumbe balijwayele uchapter 18 mamdlalosi. Sizofunda nje kakhudlwana nje bazalwane, but sizofunda sikhulume sifunde sishumayela ivangeli. Mamdlalo ngicela usifundele uverse 1 ku chapter 18, usifundele nje uverse 1. Hallelujah. Amakhosi wokuqala uchapter 18 verse 1. Kwathi emva kwezinsuku eziningi izwi lika Jehova lafika kuEliya ngomnyaka wesithathu lathi, hamba uzibonakalise kuAhabi, ngiyakunisa imvula emhlabeni. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Lithi iBhayibheli ke bazalwane masifunde egameni lika Jesu. Lithi izwi likaNkulunkulu bazalwane lafika kuElijah after bazalwane ezweni kunani kunesomiso bazalwane. And when you read that verse bazalwane lithi lesomiso besasikhona iminyaka emithathu kuleyo ndawo bazalwane. Come on bazalwane. So it means bazalwane umoya kaNkulunkulu kulabazalwane bongahlali nabo, kodwa bofika ngokuzobavakashela ukhulume nabo bese ubuyele emuva bazalwane. uNkulunkulu makafika uthi hamba Elijah uyosiveza kuAhab. Mawuqeda ukuziveza kuAhab, iplan yami ngifuna ukunisa imvula kulesizwe. Why afuna ukunisa imvula? You know, after uqeda kunimvula isomiso singaphela bazalwane. How many of us esila ibandleni esinesomiso empilweni zethu? Isomiso akusukudla kuphela bazalwane. Some of us kudala sifuna imisebenzi asiyitholi nesomiso mzalwane. Abanye bethu bazalwane kudala sagcina ukuhlangana nemndeni yethu sinesomiso bazalwane. Hallelujah bazalwane. Search yourself. Kuningi bazalwane sibhekane nako empilweni zethu sinesomiso bazalwane. Uyazazi wena as an individual njengoba uhlele lapho phansi ukuthi yini into ekusokolisayo empilweni yakho. Futhi ngesinye isikhathi awudingi ukuthi utshele abantu, uNkulunkulu uyayazi. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Now mamdlalo ongicela ungishayele number 4. Ukuba kwathi lapho uIzebeli ebulala abaprofeti bakaJehova, uObadiya wathatha abaprofeti abayikhulu wabafihla emhumeni
ngamashumi ayisihlanu wabondla ngesinkwa nangamanzi. Haleluya bazalwane. Sithola kuvela uJezebel bazalwane. Udecide ukuthi bonke abangakhonzi uBhali. Uthi bonke abangakhonzi uBhali endaweni bazawubulawa bazalwane. Kodwa kuvela uObhediya bazalwane udecide ukuthi bonke abakholwa ngoNkulunkulu uyokahamba yobafihla edwaleni bazalwane. Now masilandela kahle leBhayibheli. Ngiyamangala yena uObhediya ukhonza uNkulunkulu kodwa badecide ukuthi yena uyayifihla noma akadecide ukuthi yona abazalwane mabayoyifihla. Now I'm wondering ukuthi bangakho abantu abakhonza uJehova kodwa makwenzika okubi bayatholakala nabo. Haleluya bazalwane. Sibangakho esikhonza uJehova kodwa ukuthi makuhlethe umzalwane sitholakale lapho. Sibangakho bazalwane esithi sikhonza uJehova ekuthiwa makuhlethe uma umfundisi siyatholakala lapho. Ya bazalwane angeke amen abekhona. Angithi bazalwane yithi esazi ukuthi ay mama mfundisi namhlanje angakamanga kahle. Kodwa siyakholwa bazalwane. Kuthi makucindezelwa amakholwa nathi sitholakale lapho. Kodwa sizayilungisa bazalwane siqhubekeni. Mama ngicela ungifundele number 7. Esendleleni bheka kwahlangana naye uEliya wambona wawa ngobuso wathi wena uyinkosi yami uEliya na. Now masifunda lo number 7 bazalwane lithi iBhayibheli after uAhab thatha decision nenkosi yakhe banoObhediya but decide ukuthi no because isifuna lamakholwa wena uzothatha indlela yakho nami ngithathe yami. Now uObhediya makahamba endleleni kuyenzeka ukuthi udibana noElijah lapha endleleni and into yokuqala yenza bayazana labantu boyithuba sala because mawubheka lithi iBhayibheli uObhediya wambona uElijah athi qeda kumbona wawa ngobuso phansi. Now masitubeka bazalwane sifunde lithi iBhayibheli uthi kuye ke uElijah kuObhediya uthi kuye hamba wena ubuyele emuva uyatshela uAhab inkosi yakho ukuthi ngithi manje asikubuyele entabeni yaseKameli mina naye enze sure ukuthi bonke abaprofeti bakaBhali bayahamba nabo sodibana nabentabeni. Now mama ngicela ungifundele ukuze abazali bayize kahle ngicela ungifundele u17 no18 soshumayela ivangeli. Wathi uAhabi esembonile uEliya uAhabi wathi kuye nguwe ongumhluphi wakwaIsrayeli na. Kodwa wathi mina angimhluphanga uIsrayeli kepha nguwe nendlu kayihlo ngokuyilahla imiyalo kaJehova uze ulandele oBhali. Now kunezinto bazalwane sayishiye emuva esasikholwa yizo sakhetha ukulandela uJehova and lezo zinto nasemakhaya yethu bayasiphoqa ukuthi sikhonze zona kodwa sidecide ukungayilandeli lezo zinto lezo and ngendlela esesifika ngakhona emndenini yethu sesifike saba ngathi abantu abalethe iproblem emndenini yethu kanti asilethanga iproblem kodwa silethe ukuphila emakhaya ethu. Kodwa ke bazalwane ukuze silethe ukuphila emakhaya ethu we need ukuthi sikwade man. uElijah bazalwane ukuze athathe lesiqumo uyabona ukuthi amakholwa ayaphela phela la. If ungabikho umuntu omela lamakholwa azophela wonke lamakholwa. Ubethi ke mase shaya u21 mama ungamfunda nje uhleli. Cela nje u21 umfunde uhleli 21. uEliya wasondela kubo bonke abantu wathi koze kube nini nimanqika phakathi kwezinhlangothi ezimbili na. Uma uJehova uNkulunkulu mlandeleni yena kepha uma kunguBhali mlandeleni yena. Haleluya bazalwane. Sibangakhe bandleni esikhonza izinto ezidifferent. Esithi on Sunday hallelujah uJehova yaphila. But on Monday sesiphethe okunye futhi. Kuyoba kangaki bazalwane sime ngapha nangapha. We need to decide njengamakholwa ukuthi silandele uJehova noma silandele into zethu man. Asidecide bakho. Ay ngingile kamzala bengizothini. Decide mzalwane.
ufuna ukukholwa noma ufuna ukulandela abangani bakho balandele mawudecide lokho ngoba amandla kaJehova wasabonakali ngoba uhlanganisile makuba right hayi umamzwane asunginikile ngaba right asabona noma kusebenza uJehova asikhethe bazalwane uke washo uJoshua ngelinye ngathi mina nendlu yami somkhonza uJehova bangakha bangenza isiqumo namhlanje ukuthi thina nefamily yami or mina noma ekhaya bangakholwa kodwa mina ngomlandela uJehova choose mzalwane choose decide namhlanje bazalwane asekeleni senze uNkulunkulu ngathi yoyo namhlanje siyakholwa sasasikholwa masidibana nawe uze uthi thina siyakujaja sikujaje uwe wezala wathi uzokholwa kholwa ke you know umuntu masikafuna ukudla isono kahle umfundisi abayangijaja angithi bona bahlala nomfundisi bayangijaja mina sikujaje decide namhlanje mina abazali futhi anginazi angithi kube bekushumayela uba umdlalo bazothi uyasazi usho mina angikwazi mina mzalwane lunga mzalwane now decide to worship now decide to ledakwa sikholwe thina unyaka uyaqala bazalwane silungisene abazalwane usathane bazalwane into azoyenza uzokupha lento ukuthi kuyafana vele badinga wena enkonzweni ukuze baqhube inkonzo but ke iproblem spiritual growth sakho siyafa bazalwane umuntu ongaphakathi uyafa lesizwe uqula kamnandi awangaqala ukubona uqula kahle angikwazi mina sisi uqula kahle mamfundisi hayi uqula kahle usisi kodwa ke esikudingayo hlala enkosini tasekhaya iloko bazalwane asihlaleni enkosini bazalwane asihlaleni ifikile Sunday school encane lapha bazalwane yathi we read the word we pray every day otherwise sizofa bazalwane and unfortunately what decide ukuba la worshiping team so i-image yale bandla mawungenzi kahle lokushini sivele sithi restoration baphila kanje nayibona idanger bazalwane so ukuze abantu bakholwe thina sesingenile singasabenzi ububi bazalwane let's decide namhlanje bazalwane kunezinto ezisicindezelayo kanje because asikeka decide asikakayikwateli lezo zinto lezo qasuka mzalwane haleluya bazalwane asiyamthanda uJehova bazalwane kodwa ke like lathi izwi bonke abamthandayo bayowenza ini bazalwane izwi so fanele silenze siphile bazalwane now ake sicheke ke bazalwane la late inkosi kaBhaal or noma laba prophet bakaBhaal ukuthi kwenzakalani ngabo bazalwane lezi zinto sifuna ukuyilandela zasemakhaya kithi or lezi abangani bethu abasitshela ukuthi ithathi yakuyaphileka ngayo ake siyicheckeni kahle bazalwane mama ngicela ungifundele u27 wathi ngasemini uEliya wadlala ngabo wathi memezani ngezwi elikhulu noma enguNkulunkulu mhlambe uyazindla noma echezukile nje haleluya beka mama noma esohambeni noma elele edinga ukuvuswa now sithola umprofeti kaNkulunkulu Elijah bazalwane udecide ukudlala ngalabantu nangalaba prophet ngesinye isikhathi bazalwane thina sithi Moses sivukelwe izinto ebusuku so ufonela umfundisi ngicela ungithandazele esenyathakatho ngesinye isikhathi akukho banika ithuba babone ukuthi bayahluleka bazalwane and ithixo zabo uveza kahle Elijah uthi ezinye zakhona mhlawumbe uNkulunkulu wenu ulele ngalesi sikhathi or maybe uphumile usathatha iwalk akubayeka abantu bazalwane let them do their thing when focus kuNkulunkulu wakho
abantu nje babavuka ekseni bangakubingelela so ubhala kabi ku WhatsApp uyakholwa bayeke bazalwane but esikwazi uNkulunkulu wabulele bazalwane akezwa kanti owethu akawozeli futhi akalali bazalwane athi uDavid makabhala kathi uyakusilonda ekungeneni kokubi siphinde siphume bazalwane siyawungena ezimeni kodwa uyakusilondoloza singena siphuma bazalwane so chill mzalwane chill and pray bazalwane istrat sonke wena la uhlala khona awukhulumisana nabantu bayangiloya pray ukhulumisa abantu bazokholwa you know mfundisi sidinga abazalwane esiyothi masifike estradini sabo masithi mfundisi silethe iprayer lestrad ohlala kuso sibangale nomakhelwane oyiwana kezu ukuzojoin iprayer hayi mzalwane ngathi uwe lo thakathayo lapha bonke vele kule strata abasezi ku prayer my brother should uzenza uclever kulesa strata because thina sinokuthi siyakholwa kanti sesizenza boclever ebantwini awusabingelela abantu ngiyakholwa bazalwane vuka ekseni ubingelela bomakhelwane nalabe bakutry ebusuku bakubone ngesmile ekseni ubabingelele masubona abantu wena ekseni shakaraba shata lapha estradini hayi bobingelela abantu uJehova uzadila nabo emfihlakalweni bazalwane because iyangithusa mamfundisi silamandela abazalwane balamandela bezu kuzokholwa sikhonza nabazalwane base14 what's the problem senzani lamandela it's either siphatha abantu kahle la haleluya bazalwane amen angithi mfundisi silungisele ukuthi masibuyele emakhaya abazalwane babuyele bomakhelwane bingelela umakhelwane wakho bingelela abantu osebenza nabo emsebenzini bingelela bazalwane efamily yakho nalo yamalume owakhuluma kabi bingelele nje uthi malume hayi kodwa wena uyazi ukuthi uNkulunkulu wakho wena uyaphila kozela kalali ewabo bazalwane ngesikhathi bayathula babaphendule baneinyawo bazalwane kodwa bahambi banamadlebe kodwa babezwa banomlomo kodwa bakwazi ukukhuluma ukuphila phezukwabo hey bazalwane kodwa thina wethu bazalwane akozela kalali iBhayibheli imali imchaza kahle bazalwane unguJehova omnipresent bazalwane noma bazalwane ulele ebusuku ukhona yena ugadile bazalwane uvukile bazalwane ukhona uNkulunkulu uhamba nawe ungesabi mzalwane unyaka uyaqala bazalwane let's have courage empilweni zethu kungathiwa kufuna abantu kufuneka abantu abazo apply wena so umemuva vele athi ngeke basithathe vele ukholwa mzalwane push mzalwane asithi bribe push asikulungisele don't bribe push mofika la bese uzofakaza hey umusa kaJehova ubribile mzalwane yazi mfundisi akumnandi ukukholwa mama ubona hayi imambani ibribile ke la hayi uJehova bazalwane azangayina ku interview bazalwane bavele bangifone no kuyenzeka bazalwane ukuthi basifonele si applyile bakufonele bavele bathi sidinga umuntu uNkulunkulu moya engcwele akuhambele phambili but let's not bribe bese sithi uNkulunkulu ngoba amandla akhe siwenza abe weak ebantwini bazalwane if it's God akube uNkulunkulu yedwa bazalwane sime njengo Elijah bazalwane bathi bangi450 ume wedwa uthi ngiyakholwa angeke ngibribe ngizokhuleka ngingene emsebenzini haleluya bazalwane now let's check bazalwane mama sichube can we read verse 38 bese sizothandaza verse 38 wehla umlilo kaJehova wawuqeda umnikelo wokushiswa nezinkuni namatshe nothuli wakhotha amanzi asemseleni now masifunda bazalwane siqhubeka nale ncwadi lithi iBhayibheli after Elijah sebatshelile asamtshelile obethi ukuthi uthi kuye hamba utshela uAhab eze nabaprofeti entabeni yaseKameli bathe mabafika bazalwane wathi kubo sinikeni inkunzi ezimbili
senzeni umhlatshelo kuNkulunkulu uthi mina ngizowenza umhlatshelo wami nani nowenzo wenu kuNkulunkulu wenu uBhali bazalwane lithi iBhayibheli wathi kubo ngoba nina nibaningi qalani nenze umhlatshelo kuNkulunkulu wenu lithi iBhayibheli bakhala bambiza uBhali asangaphendula lithi baze bayidabula kwaze kwaba yiafternoon asangaphendula uBhali kodwa lithi iBhayibheli yena uthe mase kabiza uNkulunkulu wakhe lithe wehla from emazulwini ngomlilo bazalwane akombize bazalwane akombize phezulu kwesimo sakho uNkulunkulu akombize phezulu kwalento eqakile mzalwane ubone ukuthi angeke yahle uNkulunkulu uNkulunkulu wethu bazalwane uyaphendula unguJehova Jireh bazalwane unguJehova El Shaddai bazalwane uyasiphendula bazalwane lithi iBhayibheli mawufuna lithi lo mlilo waze wadla namanzi ngoba it's a consuming fire bazalwane sekhola bazalwane njengoba sikhola futhi masingatatazeli ngoNkulunkulu wethu asikholwe uye bazalwane kodwa we need to pray simbize bazalwane mawufunda la kule iBhayibheli lithi leli bandla uNkulunkulu wayebavakashela what about us moyingcwele sikahlala nathi thina wethu moyingcwele sikahlala kithi bazalwane asibizeni izinto zenzeke bazalwane yonke into thina sithi soyilande bandleni asikhulekeni bazalwane yingakho ngesikhathi sidibana nabaprofeti uprofeti bazalwane akutshela indaba zakho kube yizo bazalwane but uthola ukuthi loyo mprofeti akahambi ngomoya kaNkulunkulu amen bazalwane bakhona abaprofeti bazalwane baningi udibana nomuntu la ngaphandle akutshela indaba zakho kube yizo futhi abe very accurate but mawuthi uhlola umoya kusiwo bazalwane yindaba they know ukuthi abantu sesidesperate ukuzwa ngeinkinga zethu sebalanda amandla kuphi bazositshela inkinga zethu emapulpit ake sihlole nale moya bazalwane thina sifuna umoya kaJehova bazalwane uJehova uhamba nathi bazalwane siphasi kwamanzi uJehova uhamba nathi semlilweni bazalwane angene nathi sifuna lowo moya bazalwane kulonyaka bazalwane mangabe khona nje umzalwane othi mina bese ngigive upile kwenzeni izinto zami qasuka mzalwane and ungaphili nesimo uzusijwayele ukwabona umfundisi umuntu azathi hayi lokhu kugula kwami kweminyaka awukwazi ukuhlala nedrought iminyaka yonke mzalwane wena sowuzazi njengomuntu osebenza ama piece job mzalwane disiya koqasuka ukhulekela ipermanent job mzalwane khulekela something that is stable in your life bani you know bazalwane umuntu azathi vele thina ngoJune ekhaya kuyashonwa njalo asikwazi bazalwane ukuvumela imoya enjalo emndenini yethu let's kill that spirit of Baal empilweni zethu kucela iyouth la kule bandla mfundisi youth asubulaleni umoya wokusaba you see umuntu omncane oyangahamba lapho umbhekile ukuthi lo muntu akana hope empilweni yakhe ulahlile ithemba and once umuntu omusha walahla ithemba ngicela ukukusho lo once walahla ithemba empilweni yakho uyothatha ugcina uthatha nanoma yini uyothola abantu abangakholwa bakunika izinto uhambe ngazo ngoba usenayi ukukholwa so njengomuntu omusha namhlanje akubuyele ekhaya have your own corner pray to God uthi uNkulunkulu wena ithe izwi lakho wangazi ngiseseyihlwile and ngivele nginamaphupho empilweni amashabalele lamaphupho ayephi bazalwane because asikwazi ukuthatha nanoma yini bazalwane we need to have a clear direction in our life kodwa bazalwane ukuze sibe nayo fanele sikwade empilweni yethu njengo Elijah bazalwane imagine ayi1 abulala abaprofeti abangu 450 wena uhlulwa isimo esisodwa mzalwane kwada mzalwane decide namhlanje mzalwane you know your situation akudingi ukuthi kuze kuze umprofeti azokutshela ukuthi wena uhlushwa yini uyasazi isimo sakho but wena ukudinga ukuthi mzalwane ukwade decide namhlanje makubiza ukuthi ushawa unemployment mzalwane awusebenzi Now decide to touch it back to things I'm and decide mzalwane. Shame the devil. Usathana wena ukwazi njengomuntu ongeke uzube ne-income yakho. Shame the devil. Umuntu omusha usathana wazi ukuthi wena ngeke umphase umetric. Shame the devil umuntu omusha.
ungumzali unabantwana bakho usathane sekayifakile iline ukuthi angeke bonke baye varsity. Shame the devil mzali. But ukuze ushame the devil fana ukwade mzalwane. And nako kunye fana sikulungise kumakholwa mfundisi. Bazalwane, we pray but our actions isho kunye. Sivutha on Sundays sikhuleke sisi. Kodwa masifika la, masiphuma la ngaphandle, amakholwa abantu abangakholwa bayasidefeata, bayasihlula. Umzalwane simbeka isandla sikhuleke. Mawufika ekhaya, you don't prepare yourself for the interview. Prepare. Shame the devil mzalwane. Umzalwane avuke ekseni athi ufuna ukwenza something but nawumbheka uvuke late lo mzalwane ngiyafuna umsebenzi ungabo 10. Shame the devil mzalwane. Bazalwane, we need to preach the gospel elizophila ebantwini. We need to see action masihamba la ngaphandle. Masidibana nawe la ngaphandle. Uyaphi mzalwane ngo11? Ngiyofuna umsebenzi. Dala abantu bafikile ngo7. Asivukeni bazalwane. Asivukeni bazalwane. Ufuna umsebenzi, bakhona abazalwane la ebandleni. Cela umuntu akudesignele iCV mzalwane. Shame the devil. You know these days usathane sekashaye ngenye into. Sikavele wasinika lento ukuthi mfundise. Abazalwane bayekeleni baye enkonzweni. Kodwa babe frustrated bali bakholwa. Bazalwane zishaya izimo sibe sikholwa. Futhi accept ukuthi vele thina uyasidwengula uJehova. No bazalwane. Isiliva negolide lingelakhe. So ne prosperity bazalwane ngeyethu. Sizokushumayela ukuthi abantu they need to prosper in their lives. We need to put a challenge in your life mzalwane. Le inkinga obhekene nazo, labo bhali obhekene nazo onabo in your life, fana ukwade mzalwane. Angeke bayisukele mzalwane. And angeke kusuka umuntu ngaphandle azobasusa in your life. You need to decide. And ukahle umuntu odecideayo bese avume futhi namaphutha wakhe. From emaphutheni wakhe bese uyafunda futhi. Ngoba kunye kushaya njengabazalwane. Yonke into wena empilweni yakhe emoshekile ukhomba abantu. Ngesinye isikhathi decide. Usho ukuthi mina ngenza iphutha in my life. I need to fix that lie. That problem bese ngiyaqhubeka ngempilo. Hallelujah bazalwane. Bantu abasha abafunda isikole. Ingane iyakholwa. Ifunda ugrade 10 mawufika esikolweni ayihluphi. Ibikholwa. Ikelana uhlekisa uJehova ngabantu nina. Bamhleka uJehova wethu. Uyafika umama wakho ushaya amagigi ngecostume. Siyakholwa ekhaya siyathandaza. Hayi masibuka ingane yakhe akukholwa la. Asekeleni ukuhlekisa abazali bethu ezikolweni. Bantu abasha. Gents, mase esikolweni let's behave. Asikholweni bafana. Asikholweni bafana. Asikholweni mantombazana. Asikholweni bantu abasha. Siqindezela abobhali kangaka ngoba sifuna ukuphila double life. Mawusesikolweni awusahambi nabakholwayo, uhamba nebangakholwa. Vele uzolimala udlala ngomlilo. Hamba nabantu abakholwa, akithi uyakholwa. Gents, let's pray. Asikholweni nguJehova. Bazalwane, mina la ngihamba khona ngisho ukuthi ngiperfect bazalwane ningizweni kahle. But la ngihamba khona ngenza sure ukuthi umuntu angakakhulumi lutho nami. Masabingelelana ngiyaveza nje ukuthi lo noJehova mina. Before siqala sikhuluma umuntu azi ukuthi simephi bazalwane. Makuthiwa esikolweni we want someone ozokhuleka. Sineyingane ezikholwa azithula ngathi azikho. Sikholwa gents vele senza njalo. Bomama emsebenzini abakwazi nanokuthi uyakholwa. Bangathuka kabi bakubona evidweni, nayo uyakholwa. Uzuqwasha bangangishudi mina. Bazongibona emsebenzini, abazalwane. Sizilandela thina bobhali sibalethe empilweni zethu. Abazi abantu ukuthi uyakholwa. Hayi lokuthi bazalwane kuthiwa emsebenzini kodliwa inyama ilunch. Angihlanganeli nabangakholwa ngiyakholwa. No. Sisho ukuthi when it's time for prayer, pray mzalwane. Abantu mabakwazi ukuthi uyakholwa. Invite abantu osebenza nabo.
yabona masithi bazalwane angagcwelanga fana buzwe kithi kahle kahle sike sa invite ngakhe emsebenzini nongathi ubuza umakhelwane omunye uthi yo laba banenhliziyo ezinje uJehova uzokhuluma nabo wena mawufika nje mtshele siyakhonza restoration yazo ngo10 mzalwane just 2 hours sijoin emkhozi tu anyazi emsebenzini bayakwazi vele ukuthi uyahlupha ukuthi uyalova nasemsebenzini haleluya mzalwane so wena waziwa njenge crazy wasemsebenzini kodwa uyakholwa no bazalwane siyalungisana ngithi so masifunda bazalwane uthi mawucheka kahle uElijah uthi ke verse 37 answer me Lord so that these people they may know you bazalwane hayi ukuthi bazi yena uElijah but fanele bazibani labantu uNkulunkulu bazalwane akungaveli thina kodwa kuvela uNkulunkulu ebantwini emndenini yethu bazalwane akuveli uNkulunkulu akungaveli wena yehla makuvela uNkulunkulu mababona abantu abathi bayaqabana emndenini wena ulethe isolution babona ukuthi ayimara le lokho angakakholwa bekungeke asitshele kanje uye bekazoshaya impama kuqala asiveze uNkulunkulu ebantwini bazalwane wale bethi hayi mina ngiyayithulela vele ngiyakholwa ngiyayithulela bring solution ebantwini let's bring solution emsebenzini abangathi abantu beqabana nawe ufake more bring solution ebantwini makuvela uNkulunkulu bazalwane haleluya bazalwane asiphumeni bazalwane sifike ngaphandle ku community silethe ushintsho bazalwane siyakholwa the only way to make these chairs ziqwale bazalwane asivezele ukukholwa noma singaphandle ngoba masingeza la sivezelane sodwa ukukholwa sesindisiwe thina bazalwane then what but sifuna iplan mawubheka kahle ivision yebandla ukuletha abantu enkosini and for us ukuletha abantu enkosini sikwenza daily ukuletha abantu enkosini emsebenzini ungakashumayeli omunye athi ngoba mina ngikwazi ukushumayela akusiloko mzalwane but khuluma ukuphila ebantwini abakubona abantu ukuthi une peace in your life asambeni kahle bazalwane emphakathini eindaweni la sifika khona asivezele uJehova bazalwane and asivezele uJehova yena yedwa bazalwane because once saveza ama option kanti siyakholwa likely ukuthi abantu bangalandela lama option bayekela uJehova ngoba iqiniso lithi wonke lama option abukeka amahle kanti isiphetho sawo ukufa ngiyathanda bazalwane abamjelanga lutho bazalwane ngani lezo umoya engcwele bazalwane umoya uphephetha la uthanda khona bazalwane I feel God bazalwane and I feel good ngaloko bazalwane egameni lika Jesu wase Nazareth bazalwane ngeke ngize ngibe mude mina bazalwane I'm just a minister of the word egameni lika Jesu Christ wase Nazareth kokugcina nje bazalwane ngifuna ukukusho asiphumeni bazalwane sotshela abantu ngoJehova Shama ngoJehova Nisi bazalwane kodwa ukuze sibatshele ababone nokuhamba kwethu endleleni asihambisene kwabazalwane asihambisene njengayo uJesu asilethele ukuphila bazalwane ebantwini unyaka uyaqala bazalwane let's minister the word of God and ukuminister the word of God akudingi ukuthi uzoshumayele ngaphandle but nje inkambo yakho kuhamba kwakhe akusho ukuthi lo umntwana kaNkulunkulu lo khombisa ukuthi umama noJesu khombisa ukuthi uyinsizwe noJesu pray bazalwane in the evening pray bazalwane asikhulekeni bazalwane kuNkulunkulu wethu bazalwane and uyakusiphendula maka khona ukuletha umlilo kubantu ebekafika kubo ngokuvakasha what about us moya engcwele sekahlala kithi daily the only thing efunakala it's a good mindset bazalwane mangabe isimo sengqondo singakashintshi njalo ubalekela isimo bazalwane noma ungasinqoba uqhubeke usibalekele
Let's pray to God bazalwane ukuthi asisize. Izwi lingasuka emlonyeni wethu bazalwane. Ngoba liyinkemba bazalwane. Haleluya bazalwane. Bazalwane ngicabanga ukuthi for today I don't want to spend long bazalwane. Angifuni ngicine ngikhuluma kwami epulpit. Ngoba uyogcina ulimaza abazalwane ngoba sokhulume kwakhe awusakhuluma izwi likaJehova. MC namhlanje ngiyabonga. uNkulunkulu ngibekise lokhu nje ukuthi singabanqoba nalabo bhali sibhekene nabo. Kodwa fanele sikwade bazalwane. That situation obhekane nayo, the more uqhubeka uyinesa, the more izoqhubeka ihlale nawe. Futhi yogcina ifukamela lapho kuwe empilweni yakho, igcina yenze ezinye amanye ama situation in your life kube worse. Kulonyaka 2026 kwada mzalwane. Fana no Elijah bazalwane kwade ubhekane nesimo. Bhekana nalesimo. Futhi wayeka amanye amakholo ukuthi decide kwade ubhekane nalesimo mzalwane. Hallelujah bazalwane. MC is 12:20. Ngiyabonga bazalwane lokhu ebengiphethe egameni lika Jesu wase Nazareth. Ngiyabonga egameni lika Jesu. Hallelujah. Asimshayeleni izandla bazalwane. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. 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 Thank you Lord Jesus. Thank you Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. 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 Ngicela sisaka sibongele izwi.